Swrang salo IPFT bodolni phasingtwi Khowai hangkor bai khopjak Champa Awaro kok chaplaima pandao achukjakha. Pandao bolong bedekni montri Mebar Kumar Jamatia koklam narwkthani ADC o kwtal hapang achukjakmani kokrokno tei borokni samung bwtangni kokrokno twi gothokjakya wngwi koklam narwkha. Tabuk motamoti chini borok bisingo bujibai. Chwrai hwndi, okra hwndi, chwla bwswk hwndi, bwrwi hwndi. Jotono ao. Chwng Tiprasarok banchina hwnkhai, dirgo bosor chwng kwrwi se, bwsai kwplai thangna hwnkhai, bwsai kwrwng, bwsai gwnang, buini kwplai thangna hwnkhai chwng ekmatro chini lama hwnkhai ADC aro chwng kwtal rajyo ma khlainai, purno rajyo ma khlainai. Hai khe chwng tei upai kwrwi kha. Chini IPFT ni chwng committee gothon khai, kendro committee. Aphuru matro 50 jon si borok. 2009 ni kok. 2009 5 tarik March chwng chengo. Chini kaka NC Debbarma netritwe ang bo tongo, chwng founder. Tei aphuru puila chini GS sakha, onek borok sai mana, chini Rabindra Kishore Debbarma, Simnani. Bono puila chini party ni GS. Bono puila chini party ni sompadok. Rabindra Kishore Debbarma. Belai kok kwrwng. Rabindra Kishore nukha. Kintu bo, boni saririk, oboni bagwi bo, kunu karon bo, 3 se 4 bosor pore khe bo yakai rikha. Aphuru matro 50 jon chwng. Chini tam dabi tongmani. Chwng salai kwbangma chini party khlailai chwng. Baksa bolong thanglaikha, koklaikha, thwilaikha, sadin salaikha. TUJS rok nini sankha, ADC mankha, kintu aswk bai chwng borok permanent solution ya. Kwbangma kok salai bisingtwi chwng salaikha, chwng tei kwtal bagwi chwng kaisa ain dabi ma tobonai. Tam dabi, ADC area no chwng kwtal haste ma swnamnai. Purno rajyo ma khlainai. ADC to khomota se kwrwi. ADC ma bai chwng kusok ya. Ani dophra bo thangjak ya. Chwng boi bo pore laigwi chalaikha. ADC area no chwng kwtal haste swnamnai. Tam bumung rwlainai hinwi khe chwng. Aphuru chwng sakha, Tiprasani jaga ba. Omo Tiprasani bumungwino chwng narwknai. Tipra land, Tipra ha. Haini uansuk lai chwng Tipra land bumung. Tipra mane Tipra, Tiprasarok, oro hani bwsarok. Tei boni ha khe, tabo Ingraji, jokhon Ingraji mung si bui, obo wngkha buro phalai jaba. Nathok, bui sinai jak. Ni Tipra land, buji. 2009, 5 tarik March. Matro 50 jon chwng aphuru. Boni pore chwng kwbangma samung khlai lai khe rok sai mano. Neta kom, dol kom, chwng bai bengai jago, mwnwi jago. Oro ang buji mangkha, last o phaiphuru chwngno hadu kitharo. Omo sabrok ora kok sai tongbai kha, Tiprasa ni kok rok bujiya. Bengai mwnwi laio. Hakhe chwng 2009, 10, 11, 12, onek kosto wngkha se. Chini dabi no kebo chajaknai kwrwi. Khwnanai bo kwrwi, chajaknai bo kwrwi. CPM chajaknai bisi bengai. Congress bo bengai. Kintu phiya ba tabuk khai ang saimanya abo mangno ang khusi wngkha. Even chini bubagra Maharaj bo ma sakha. Age bobo obono gosiya. Tipraland bo chajakya. Ang muitu mankha Delhi o chwng prai thanglai nok sai mano. Protek bo chwng Delhi thango. Aphuru chwng andolon khlaio, dhorna khlaio. Onoson achogo, 72 ghonta, 2 din tin chwng mai chaya. Aphuru Maharaj waisa wainwi phaina phaikha Delhi o. Abo ani dar twi se. Ang bono sakha, "Maharaj, borok ang Delhi o. Ang Delhi phaijak, chini amo kisa phaina phaidi." Hwnwi bo thangwi kok saya, laijago. Aphuru bo Congress khai tongo. Hwnkhe hai haino achuk wi thangpai. Tei Onesh Babu song hai rok, Ananto song hai rok. Borok kono dino Tipraland support khai.